Mina olen Margit Rammo, olen sihtasutusest eAcademia's Euroguidance programmi juht, kes siis tegeleb selle nimel igapäevaselt, et karjäärispetsialistide professionaalsus saaks rahvusvahelisel tasandil toetud. Mina olen Anna Gramberg, olen karjäärinõustaja, eAcademia projektis esindan karjäärinõustajate ühingut. eAcademia on eelkõige võimalus karjäärispetsialistidele end rahvusvahelisel tasandil proovile panna ja seal oma kogemuste pagasid täiendada. Aga eAcademia on ka võrgustik, rahvusvaheline võrgustik partnereid. Karjäärispetsialistist õpirändur on eelkõige väga uudishimulik, ta on avatud uutele kogemustele ja kindlasti on temaks oluline võimalus õppida, arendada ja tutvuda teiste karjäärispetsialistidega. Hästi oluline on ka see, et saab tuua teiste riikide häid praktikaid tagasi Eestisse oma töösse. Kui kogu maailm lukku pandi, siis loomulikult olime ka meie alguses ähmi täis ja otsustasime jälgida ja vaadata, mis maailmas toimub. Kuna me olime ühisel meelel, et me oleme uudishimulikud, me tahame olla siuksed julged ja samas ka paindlikud, et siis me proovime, et me võtsime selle väljakutse vastu ja tahtsime eksperimenteerida virtuaalset õpirännet. Kahtlemata rahvusvahelise õpirände eelis see, et sa saad minna teise riiki ja tutvuda ka kohaliku riigi ja inimestega. Virtuaalse puhul tegelikult samamoodi võimalik inimestega tuttavaks saada ja kogemus jagada, et seda see eAcademia väga kenasti näitas. eAcademia plussid on kindlasti paindlikkus, sa said seda teha endale sobival kohal ja ajal ja samas kindlasti just see pluss, et sa saad testida need erinevad virtuaalsed vahendid ja töövahendid, mida tegelikult igal karjäärispetsialistil täna oma töös vaja on. Osavõtjate poolelt on väga head näiteks Saksamaalt, kus üks nõustaja, kes varem pole virtuaalselt teenust pakkunud, juba kohtus üle veebi 80 noorega. Või Taani praktik, kes juba täna aktiivselt kasutab loodud võrgustiku ja oma õppetöös teadlikult uusi kontakte kasutab. Tegelikult osad, mis osalejatel väga meeldis ja tõeline H-efekt oli tegelikult selle sama karjäärikeskuse virtuaalne külastus, mida me siis laivis pakkusime neile. Jah, see oli selline paras väljakutse, et teha virtuaalne töövarjutamine. Et siukest kommunikatsiooni ja infovahetust mõnusest jagada, me lõime ka kinnise Facebooki gruppi, nii et osalejad said juba enne õpirännet kohtuda ja tutvuda üksteisega, nad said õpirände ajal kiirelt infot ja emotsioone vahetada, aga nad suhtlevad seal ka täna. Nii et see on suurepärane vahend, kuidas kontakte hoida.